cada mundo de personal hay una historia para contar. Sonidos de la Tierra es un programa de integración social, comunitaria, que a través de la música ayuda a 14.000 niños, niñas y jóvenes de 172 comunidades del Paraguay. El joven que interpreta a Mozart durante el día no rompe vidrieras por las noches. Esta es la más clara evidencia de que cuando hay música, la historia cambia. Hacer un Paraguay mejor es una responsabilidad personal. Para conocer más de esta y otras historias, ingresa a www.personal.com.py/RSE. Personal. Cada persona es un mundo.